بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Чна Пайгъамбардихъ галаз, صلى الله عليه وسلم, связанный кӀвалахар, мавлиддин вацра, Рабиуль-авваль вацра ахъайзавай тир Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, мавлиддикай. Аллагьди гайитӀа, чна, إن شاء الله الرحمن, са-са вопросар, иногда чун до конца гъавурда акьун тийизвай, са-са ксар гъавурда акьун тийизвай, ихьтин суалар жезва, вопросар жезва Пайгъамбардин патав, صلى الله عليه وسلم. Чаз чир хьана кӀанда хьи, гьар са касдиз Аллагьу Таалади халкьнавай шейэр, цавар, чилер, малаикар, инсанар, вири алем, Аллагьу Таалади халкьнавай шейэрин, виридан, махлукьатдин арада виридалайни Аллагьдиз кӀани лукӀ яз Аллагьу Таалади халкьнавайди чи Мугьаммад пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, гьадан дережа чаз чир хьана кӀанда хьи, чун хьтин кас туширди гьам, ва гьадахъ галаз къведай са я малаик, я инсан, са касни дуьньяда авачирди хьанвач, я жедай туш. ГьакӀ хьайила гьадан дережани зурба я, чаз до конца ихьтин гьадан сирер, гьадан кӀвалахар, пайгъамбардин дережаяр чаз чир жедай туш. ГьакӀ хьайила са-са вахтунда чун хьтин инсан лагьана чахъ галаз сравнить кӀанзавач Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام. Гьахьтин вопросрикай са вопрос язва: Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, сир чизвай тирни, лезгидалди чизва тайна, ихьтин, гьар са касдиз течир кӀвалах, например, яргъал авай касдикай хабар хьун, или ваз таквадай чкада авай шейиникай хабар хьун. Ваз чун хьтин инсанриз чир жезвайди, чи вилик авай кас аквазвайди, яргъал атӀа Махачкъалайра, са маса чкайра авай кас чаз аквазвач, к примеру, гьана авай кас ван къвезвач или и так далее. Гьахьтин шейэриз лугьузвайди, ихьтин необычное явление, аламат, то есть обычный инсанриз течир кӀвалах чир хьун, то есть сир чир хьун. Садбуру лугьузва хьи, акӀ лагьайтӀа, Аллагьдилай гъейри масадаз сир чизвайди лагьайтӀа, а кас куфрдиз аватзава лугьузва, Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, сирер чизвачир, адаз тайна чизвачир, гьакӀ чизвайди лагьайтӀани, ам лугьузва, ихьтин гунагь лугьузва, гьахьтин ксар жезва. На самом деле, фикир авурла, конечно же, вири сирер сад Аллагьдиз я чизвайди. Ам са мусурмандиз, са касдизни секрет туш, има са, ам кӀвалах туш, има виридаз машгьур ихьтин кӀвалах я, вири сирер сад Аллагьдиз чизвайди. Но, однако, Аллагьди гайи кьван къадарда, Аллагьди гайи кьван количествода инсанриз, я малаикриз, Аллагьди гайи ксаризни, гьабурузни чизвайди сирер. ГьакӀ хьайила, прямой, простой пример, простой жаваб икӀ суалдиз ихьтинди язва. Аллагьди низ ганватӀа сир чир хьун, гьа касдиз сир чир жеда. Аллагьди ганвачтӀа, садазни чир жедач. Но ещё сверх этого, أهل السنة والجماعة-дин алимри лугьузва, не то что сирер, ихьтин таквадай кӀвалах, аквазвай кӀвалахни, обычное явление, чи вилик авай кӀвалахарни садазни чизвай туш, Аллагьди таганваз. Пример гъайитӀани жеда, дважды два лагьайтӀа, кьуд тирди виридаз чаз чизва, гзафбуруз. Но са-са ксариз ам секрет, сир я. Ихьтин математика гъавурда авачирбуруз гьам сир я. Обычный кӀвалах ятӀани, но адаз ам кӀвалах чизвай туш. ГьакӀ хьайила, абур обычные явные знания тоже, явные знания. Чаз аквазва вилералди, которые пощупать, потрогать можно, гьа знаниярни чизвайди инсандиз только Аллагьди гайила. Аллагьди таганвайдаз а кӀвалах чизвай туш. Сирдин кӀвалахни гьакӀ я, тайна, то есть кӀвалах, гьа кӀвалахни Аллагьди гайидаз чир жезвайди, Аллагьди гьикьван гьадаз ганватӀа, ва таганвайдаз ам чир жезвай туш. Явный кӀвалахарни, опять-таки, вири явный кӀвалахар, аквадай шейэр, вири знанияр авайди только сад Аллагьдиз я. Чаз авач а знанияр. Но чаз Аллагьди гьикьван газватӀа, чаз чизвайди и кӀвалах, и шей гьасад тирди, и вилик авай, чун рахазвай и микрофон тирди, гъиле авайди ктаб тирди, им чаз чизвайди, но чизватӀани вири аквадай кьван шейэр, вири ван къвезвай кьван шейэр чазни чизвай туш. Къачу кӀела са космический кораблдикай кхьенвай са ктаб, вуч чун гъавурда кьадатӀа гьана. Вроде бы аквадай шей я, потрогать можно, пощупать можно, но до конца гъавурда кьадай туш. Сирни гьакӀ я, Аллагьу Таалади гайидаз чизвайди, тагайвайдаз чизвай туш. ГьакӀ хьайила даже мумкин ихьтин кӀвалах, опасность ава гьа ксариз лугьузва хьи алимри, эгер са касди лагьайтӀа сирер садазни чизвай туш, Аллагьди гайитӀани чизвай туш сир кӀвалахар лагьайтӀа, гьа кас даже уже диндай акъатзавайди. Вучиз лагьайтӀа а касди Аллагьдин къудрат, могущество отрицатьзава. Аллагьдин къудрат, Аллагьдиз кӀан хьайитӀа чир жедачни заз атӀа Махачкъалада вуч исятда происходит аватӀа, Меккада вуч исятда, что происходит, и так далее лагьайтӀа, ваъ, чир жедач лагьайтӀа, и касди ам жезва, значит, Аллагьдин къудрат, къуват авач лагьай гаф жезва. Аллагьдиз кӀан хьайитӀа, Аллагьди чаз гуда хьи, яргъал авай ксарикай хабар жедайвал чаз. ГьакӀ хьайила, ну, эгер инсанди лугьузватӀа, Аллагьди таганваз сирер чизва туш садазни лугьузватӀа, чнани гьамни лугьузватӀа. Аллагьди таганваз, конечно, садазни чизва туш. Ну, полностью инсанри сирер чизва туш лагьана отрицать авун, ам дуьз къвезвач. Другое дело, инсанди лугьузватӀа, вири сирер чизва туш инсандиз лагьайтӀа. Гьамани дуьз жеда, вучиз лагьайтӀа вири сирер сад Аллагьдиз я чизвайди. Чна не то что сирер, чна виликни лагьанва, не то что сир кӀвалах, даже явни аквадай кӀвалахни Аллагьди таганваз садазни чизва туш. Аллагьу Таалади Къуръанда икӀ лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Им язва Аятул Курси, чна гзаф кӀелзавай аят я. И аятда Аллагьу Таалади гзаф смысл авай, Къуръанда авай виридалайни ценный, багьа аят язва, Аятул Курси. Гьа аятда Аллагьу Таалади лугьузва хьи, Аллагьди таганваз садазни лугьузва, Аллагьдин илму къачуз жедач. То есть ина лугьузвач явные знания, тайные знания. Аллагьди лугьузва, пока Аллах не даст, никто не может приобретать знания лугьузва. То есть, будь это явные знания, будь это тайные знания. ГьакӀ хьайила чна лагьайтӀа, заз явные знания ава, тайные авач лагьайтӀа, значит, вуна лугьузва хьи, значит, Аллагьдин кьадар авачиз завай жеда явные знания къачуз. Аллагьдин кьадар авачтӀани. Ну, тайные жедач лагьана. Ва явные знания и тайные знания кьведни къачузвайди только Аллагьди гайила. Аллагьу Таалади и аятда гьакӀ лугьузва. Ва маса аятда, Суратул Жиндин 27 лагьай аятда Аллагьу Таалади лугьузва, именно сирерин кӀвалахрикай, بسم الله الرحمن الرحيم، عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. صدق الله العظيم. Аллагь лугьузва, Аллагьдиз сирер чизвайди, Аллах, знающий тайны, гьадан тайны сирериз садазни гьа сирер ахъа жезвай туш, Аллагьди ахъай тавунвай ксарилай гъейри, гьабурни Аллагь чпелай рази ксар я. Чпелай Аллагь рази ксариз абур чир жеда лугьузва, пайгъамбарар хьтин ксар лугьузва Аллагьу Таалади примерни гъизва. Инал лугьузвач хьи, сифте Аллагьу Таалади лугьузвайди, сирер чизвайди са Аллагьдиз лугьузва, ахпа Аллагьди гайидаз يظهر. Аллагьу Таалади выявлятьзава гьа тайна лугьузва. Вичин тайна, вичиз гьикьван, какое количество гьикьван хьайитӀа Аллагьу Таалади ахъайзава. ГьакӀ хьайила пайгъамбардизни, عليه الصلاة والسلام, гьа сирер Аллагьу Таалади ганвай тир. Ва и толкование ийидайла, и аятдин, Къуръандин толкование гузвай алимар, к примеру, Тафсирул Байдави лугьудай известный тафсирар авайди. Гьана лугьузва хьи, малаикар, гьабурузни Аллагьу Таалади сирер ахъайзава лугьузва, гьабурузни чаз течир кӀвалахар чизва. Чазни а кӀвалах чизва хьи, что малаикриз чизвай кӀвалахар гьихьтинбур ятӀа. Чаз чизвай хьтин знанияр авач, гьабуруз мадни сирер чизва чаз течирбур. Значит, Аллагьу Таалади ахъайзава, аквазвани малаикризни чизва определённый сирер. ГьакӀни пайгъамбарриз чизва лугьузва, гьакӀни хъсан ксаризни, Аллагьди гайи ксаризни и толкование гузвай чкада лугьузва хьи, гузва. Эгер са касди лагьайтӀа лугьузва толкованийри алимри, пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, сирер чидай тушир лагьана, гьа кас лугьузва куфрдиз аватда лугьузва. Вучиз лагьайтӀа пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, ганвай муъжизатрикай, еке муъжизатар ганва, чаз вирида чизва, еке аламатар, муъжизатар гайи тир, Къуръан вирида еке муъжизат тир, ва гьадалай гъейри еке ихьтин аламатар, муъжизатар хьайи тир пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم, ва гьабурукай сад тир лугьузва алимри, пайгъамбардиз гьахьтин тайный кӀвалахар чир хьун. Гьабурукай сад пророчестводин са кьатӀ гьам тир лугьузва. Са часть пророчества была в том, что пророк, عليه الصلاة والسلام, знал, ведал тайны. Если ам отрицать авуртӀа, значит, адан пророчество отрицать авур кас жезва. ГьакӀ хьайила пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, сирер чизвачир, чидай кас авай туш, са Аллагьдиз я чизвайди лугьун, им гафдиз чуть-чуть осторожно хьана кӀанзавайди, чна лугьузвайди, явное знание и тайное знание чизвайди вири сад Аллагьдиз, ну Аллагьди ганвай кьадар, и явное знание, и тайное знание Аллагь инсанризни чизвайди. Гила чна гъида гьахьтин гьадисар, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ахъайзавай, вичиз гьа тайна чизвайдакай ахъайзавай гьадисрикай сад язва, абур гзаф авайди. Муъжизатар шумуд хьанва, шумуд, са шумуд агъзурар хьанва, дуьньядиз атанвай вири пайгъамбарриз гьикьван муъжизатар хьанватӀа, гьабур вири санал кӀватӀ авуна, Са пайгъамбарзаз, عليه السلام, гьабурулай гзаф хьанвай тир муъжизатар. Куьне представить ая. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, Муса пайгъамбарди ихьтин зурба аламатар къалурайди, Закария пайгъамбар, Иса пайгъамбар, عليه السلام, кьенвай кас къарагъар хъийизвай, гьихьтин вилик авай пайгъамбарриз, гьар са пайгъамбардиз еке, Адам, Нугь, Ибрагьим, цӀуз вегьенвай кун тавурди, квез чизва вири гьикьван зурба муъжизатар. Пайгъамбарзаз, عليه السلام, вири гьабурулайни гзаф муъжизатар хьанвай. ГьакӀ хьайила вири муъжизатар чна инал ахъайдач, гьабуру гзаф муъжизатар тир, именно владение тайным. Тайный шей ихьтин аквадай тир пайгъамбарзаз, عليه السلام, чир жедай, хабар жедай гьадаз, яргъал авай касдивайни и так далее. Гьабурукай язва Муаз, رضي الله عنه, сподвижникди ахъайзавай гьадис, имам Бухари ва Муслиман сагьигьрал авай гьадис я. Ада лугьузва хьи, Муазди, رضي الله عنه, са юкъуз лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чи рекьел чаз ихьтин гьалтна лугьузва ва ада чаз ахъайна хьи, къияматдин югъ жедалди жедай кьван кӀвалахар ахъайна лугьузва. То есть Пайгъамбарди, عليه السلام, аквазвани, ахпа пака муцу юкъуз, ахпа са шумуд йисарилай, агъзур йисарилайни жедай кӀвалахар чаз ахъайна лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Им сир тушни бес. То есть тайный, то есть вичин вилик авачир кӀвалахар, ахпа жедай кӀвалахар Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ахъайна. Мад Амр ибн Ахтаби лугьудай сподвижникди, رضي الله عنه, ахъайзва хьи, гьадис, ихьтин гьадис: Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام са юкъуз лугьузва, экуьнин капӀ авуна, минбардал къарагъна лугьузва, минбардиз хьана лугьузва, фена, и минбарда башламишна лугьузва чаз ахъайиз жедай кӀвалахар. Вот после них что будет происходить? Ахъайна, ахъайна Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва, гьатта нисинин капӀ жедалди. Ахпа нисинин капӀ авуна, мад продолжить авуна лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ахъайиз. Къияматдин йикъалди вуч жедатӀа, гьикӀ жедатӀа, вуч, гьихьтин инсанар акъатдатӀа, гьабурун даже тӀварар, гьихьтин фитна жедатӀа, вуч жедатӀа. Ахпа рагъданни капӀ хьана лугьузва. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام рагъданни капӀ авуна, мад ам лугьузва. Продолжить хъувуна ихтилат. Мад лугьузва гьакӀ гъатран капӀ жедалди, пака, ам, рагъ ацукьдалди, йиф жедалди лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام целый йикъа чаз ахъайна. Куьне представить ая, целый юкъуз вуч Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام абуруз ахъайнаватӀа. Лугьузва къияматдин йикъалди жедалди вири кӀвалахар чаз Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ахъайна лугьузва. Чаз чизвай достоверный гьадисрал имам Бухари ва Муслим ва ма, са имам Тирмизи хьтин, имам Гьаким, Ибн Мажа ва муькуь алимри ахъайзавай гьадисра лугьузва хьи, асгьабри лугьудай тир лугьузва, رضي الله عنهم, сад садаз ихьтин тайный ихтилат ахъайдай лугьудай, килиг лугьудай, и ихтилат явашдаз ахъайиз кӀан хьайила, герек авачир ихтилат ахъаймир, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام чир жедайди, гьа. Мединадин къванери даже гьадаз агакьардай чи арада хьайи ихтилат лугьудай. Гьакьван герек хьайитӀани, гьа Мединадин къванер, гьабуру Пайгъамбардиз агакьардай ихтилат лугьудай, килиг лугьудай, сад садаз лугьудай. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم къияматдин йикъалди жедалди, югъ жедалди гьихьтин фитнаяр жедатӀа, гьихьтин раздор, смутаяр жедатӀа ва гьабурун кьилера вужар жедатӀани, гьабуруни ахъайай тир Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Мад ихьтин гьадис ава Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, ада лагьай вичин сподвижникриз, Умар асгьаб хьтин, Усман асгьабдиз ада лагьана, رضي الله عنه, ваз лагьана ихьтин четинвал аквада лагьана, вун рекьида лагьана, вун ахпа женнетдиз фида лагьана. ГьакӀ хьайивал, вун авуна гьада лагьайвал. Али асгьабдиз, رضي الله عنه, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьай тир, вун ихьтин заблудший, самый заблудший ксарикай са касди рекьида лагьана, хавариджар лугьузвай тир, хариджитар лугьуз, заблудший течение хьана, гьабурукай вун яда лагьана, и ви, и пелни яда, ихьтин и чкаяр, и гьикӀ ядатӀа, гьи чка ядатӀа лагьана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, икӀ яда лагьана ви и чка, ви икӀ акӀахьда лагьана, икӀ жеда, икӀ жеда лагьана Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام шез-шез ахъайна Али асгьабдиз, رضي الله عنه, икӀ, гьикӀ ам жедатӀа. Гьада лагьайвал хьунни авуна. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана вичин хтул Гьасана лагьана, кьве еке мусурманрин жезвай, арадал жезвай къал-макъалар, гьабурун арада ихьтин ислягьвал, дуьзвал хъийида зи и хтулди лагьана. Гьасана, رضي الله عنه, гьакӀ лагьайвал, 30 йисалай ахпа гьам хьунни авуна. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьахьтин гзаф предсказанияр авур тир, сирер ахъайай тир ахпа жедай кӀвалахрикай, квез виридаз малум я, и Суракъат лугьудай кас, гьатта Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام переселяться жедайла, Меккадай Мединадиз куьч жедайла, гьада гуьгъуьна следопыт тир известный, атана гьа, гьабурун арада хьайи абур, ахпа Суракъатдиз, رضي الله عنه, ахпа гьам ислам кьабулна гьада, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, я Суракъат, ваз гьикӀ аквада лагьана, гьатта персидский императордин, гьатта тажни, гьатта браслетарни гъилерални кьилел алукӀайтӀа гьикӀ аквада ваз лагьана, ам кӀандачни ваз лагьана, и виш верблюддилайни гьам хъсан тушни ваз лагьана. То есть Пайгъамбар, если кто найдёт, 100 верблюд гуда лагьай тир. Имани предсказать авурвал хьунни авуна, действительно, Умар асгьаб, رضي الله عنه, халиф тир вахтунда, гьа вахтунда завоевать хьана Персидская империя, ва гьа вахтунда катна вични а императорни кӀваляй, вичин дворецдай, адан вири гьа браслетарни, гьабурни и Суракъатал алукӀна, действительно, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьайвал хьана. Ва Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, гьакӀ лугьудай, Аллагьу Таалади гудай. Аллагьдин Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, мад ихьтин гьадисар ава, куьрелди чна лагьайтӀа, са-са гьадисар чна рахазвайди, адаз сирер чир хьуникай, вири гьадисар рахазвач. فعلمني كل شيء. Аллагьу Таалади заз вири шейэр чирна лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Мад вуч суал амукьзава инал? Им гьадис имам ТӀабраниди передавать авай гьадис я, чаз Аллагьу Таалади ахьтин сирер чирнавач. Пайгъамбарди лугьузва, عليه الصلاة والسلام, заз чирна лугьузва Аллагьу Таалади. Заз чирна лугьузва. Ва муькуь гьадисда Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, فعرفت علوم الأولين والآخرين. Заз лугьузва виликан хьайи инсанрини, ахпа жедай инсанрини, то есть от начала до конца хьайи кьван вири инсаниятдин вири знанияр заз гана лугьузва. Са касдикайни лугьуз жедач хьи, Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, космосдикай хабар авачир, исятда авай нанотехнологиярикай Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, ихтилат авачир лагьайтӀа, а касди табзава. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва, заз ганва знанияр вилик хьанвай инсанрин, вилик, лугьузва, еке цивилизацияр авай тир, муькуь, ада, пирамидар эцигзавай, вуч ятӀани хьанвай, еке зурба абур авай лугьузва вилик, абур цивилизацияр. Гьа вилик авай цивилизациярикайни Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, знания ава, ва علوم الآخرين, ахпа жедай, до Судного дня жедай илму, исятда гьихьтин развитие хьана наукадин. Гьа знаниярни Аллагьди заз чирна лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Гьа вахтунда авачирбур даже. Гьанални и кӀвалахни чаз чир хьана кӀанзавайди. Ва имам Бухари ва Муслима передавать авай гьадисда мад Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, куьне заз суал це лугьузва, لا تسألوني عن شيء إلا بينته لكم. Куьне заз вуч суал гайитӀани, за квез гьадаз жаваб гун тавуна тадач лугьузва. То есть вуч суал гайитӀани, за квез жаваб гуда лугьузва. Ада лугьузвач хьи, только и знание, ихьтин вилик авай шейэрин, явный шейэрин лугьузвач. Пайгъамбарди лугьузва хьи, عليه الصلاة والسلام, любой шей закай хабар яхъ лугьузва. Любой шей. Сир хьуй гьам, тайна хьуй, не тайна, явный. Любой шей хабар яхъ, за квез жаваб гуда лугьузва Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم. Имам Бухари ва Муслим передавать авай гьадисда. Мад Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, чаз чизва Къуръанда икӀ кхьенва, بسم الله الرحمن الرحيم، وعلم آدم الأسماء كلها. Аллагьу Таалади лугьузва Адам пайгъамбардиз гьар са шейинин тӀварар, название, гьар са шейинин название чирай тир. Малаикрин вилик квез чизва ам история хьайивал. Гьанал Аллагьу Таалади вири шейэрин, и шейин тӀвар им я, гьатӀа шейин тӀвар гьатӀам я лагьана, ихьтин тӀварар гьар са шейинин Адам пайгъамбардиз Аллагьу Таалади чирай тир. Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, лугьузва хьи вичин гьадисда: وعلمني الله الأسماء كما علم آدم الأسماء. Аллагьу Таалади зазни гьа вири шейэрин тӀварар чирнавайди лугьузва, Адам пайгъамбардиз гьикӀ чирнаватӀа. Гьар са шей гьадан абур чизвай тир Мугьаммад пайгъамбардизни, صلى الله عليه وسلم. Ва чаз чизва хьи, Адам пайгъамбардиз, عليه السلام, вири чӀаларни чизвай тир. Вири чӀалар, гьар са дуьньяда вуч чӀал ава, гьи чӀал аватӀани, гьа чӀаларни вичин жедай потомство, гьабурун чӀалар, гьихьтин чӀалар жедатӀани, Адам пайгъамбардиз, عليه السلام, чизвай, ва Мугьаммад пайгъамбардизни, عليه الصلاة والسلام, чизвай. Амма шак авачиз инал и гьадисдиз ссылаться хьана. Ва чаз чизва Аллагьу Таалади Миъраж ва Исра, Исра ва Миъраж пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, гайила, гьадаз гьихьтин еке зурба сирер, садазни къалур тавур хьтин сирер гьа йифиз Аллагьу Таалади гьадаз къалурнавай, ва гьа сирерикай чаз са 1 миллиард, заз чидач, 1 триллион, гьихьтин са кӀусни даже чаз чизвай туш гьа знанийрикай, пайгъамбардиз, عليه السلام, чизвай сирерикай, чаз чизвай са молекула, атом кьванни авай туш. Ва Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гьадисда ава: إن أتقاكم وأعرفكم بالله أنا. Виридалайни квелай Аллагьдикай кичӀе ва виридалайни квелай Аллагь чизвай кас зун я лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Аллагьдикай виридалайни кичӀе кас ва Аллагь виридалайни гзаф чизвай кас, гьадаз тагай сирер, гьадаз къалур тавур вичин, Аллагьу Тааладин вичин творенийрикай шейэр, абур низ чирда Аллагьу Таалади, низ гуда гьахьтин знанияр ва низ къалурда. Ва гьадаз къалурнава хьиз, гьадан рекье авай, дуьз рекье авай, Аллагьдин ва Аллагьдин Пайгъамбардин рекье, صلى الله عليه وسلم, авай гьадан преемникар, العلماء ورثة الأنبياء лугьузва, алимар лугьузва, пайгъамбардин наследникар лугьузва. Гьабуруз тагана, абур низ гуда Аллагьу Таалади гьахьтин сирер чир хьун. Ва чи халкьдин вирида сиве мецел авай гафар язва, виридаз агъзур, миллион ксариз акур кӀвалахар язва, виликан вахтарани, къенин юкъузни, гьахьтин хъсан ксари, гьахьтин действительно чаз таквад, чаз течидай кӀвалах гьабурузни чир жезва. Чна лугьузвач хьи, ятӀа шарлатанрикай, чна лугьузвач хьи кафиррикай, чна лугьузвач хьи хашпарайрикай ва набожникрикай, чна лугьузвайди хьи, Аллагь, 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 Аллагь лугьуз, Аллагьдиз капӀ-тӀаат ийиз, Аллагьдин Къуръан, калам кӀелиз, гьадисар кӀелиз, Аллагьдиз ибадат ийиз, Аллагьдин рекье аваз, гьа ксарикай выявляться жезва гьахьтин кӀвалахар, чи вилералдини аквазва чаз жуванни хьана, ва вири инсанризни акур кӀвалахар хьи има, гьабуруз ихьтин чаз такур, течир кӀвалах чир жезва, атӀанал яргъал авай касдикай хабар жезва и так далее, и так далее. Гьабурни удивляться жедай кӀвалах туш хьи, чна лагьайвал, Аллагьдиз кӀан хьайитӀа, Аллагьдин къудрат, къуват, Аллагьдин къудратдикай низ спорить ийиз жеда, нигай спорить ийиз жеда ва нигай отрицать ийиз жеда гьа кӀвалах. Лугьузва хьи, ألسنة الخلق أقلام الحق. Инсанрин, вири халкьди са мецелди хьиз лугьузватӀа, мецел, инсанрин мез лугьузва, халкьдин вири. Ам лугьузва карандаши истины. Гьакъикъатдин къелемар лугьузва абур. То есть это язык народа, это карандаши истины. То есть вири халкьди чаз аквазва, виридан сиве авайди, мецел авайди, ихьтин фулан хъсан касди икӀ авур тир, и фулан касди икӀ чир хьайи тир, икӀ хьайи тир лагьана. Гьабур Аллагьди гузвай знанияр я ва чна гьабур отрицать авун дуьз къведач, тем более по отношению к нашему любимому пророку Мухаммаду صلى الله عليه وسلم. Аллагьди вичин шафаат чаз гурай, Аллагь, Аллагь ва Аллагьдин пайгъамбардин рекье аваз. Аллагьу Таалади иман гваз ахиратдиз фидайбурукай хьурай чун, Аллагь. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.